Үтүө күнүнэн! Билигин биһиги олохпутугар арай күн аайы бырааһынньык курдук, хайаан да күн аайы ким эрэ тугу эрэни бэлиэтиир. Бүгүн алтынньы 23 күнүгэр День рекламщика диэн. День рекламщика 1994 сылтан бэлиэтэнэр эбит. Неофициальный профессиональный праздник диэн. Ону биһиги ол наһаа бырааһынньык курдук бэлиэтээбэтэрбит даҕаны, биһи олохпутугар реклама күн аайы хайаан даҕаны баар. Биһи сороҕун онтон туһанабыт, сороҕун сирэбит, сороҕун көрөбүт. Реклама диэн тугуй? Реклама диэн латынскай тыл эбит. Выкрикиваю диэн. Ол аата хаһыытыыбын диэн. Ол хаһыытыыр дьэ туохтан хаһан баар буолбутуй диэн. Дьоннор араас табаары оҥорон таһаараллар уонна өҥөнү оҥороллор. Ол баар буолуоҕуттан дьэ реклама диэн баар буолбут. Холобура, ким эрэ көһүйэ оҥорор, ол көһүйэтин бэйэтигэр оҥорор, бэриэмнэтин дьону ылаллар. Онтон кини ол оҥорбутун өссө батарыан наада. Ол батардаҕына дьон мустар сиригэр элбэх сиргэ баран дьэ көһүйэтэ атыылаһан, көһүйэтэ атыылаһан диэн хаһыытаабыт диэбит курдук холобура. Эбэтэр өҥө оҥорор. Өҥө оҥорор диэн ким тугу баҕарар баҕар киһи баттах кырыйа, баҕар таҥас тигиэ. Онтуотун эмиэ элбэх киһиэхэ билиһиннэрдэҕинэ, көрдөрдөҕүнэ, иһитиннэрдэҕинэ эрэ кини үлэтэ тахсар. Бу иһи көрөргүт бу сэбиэскэй кэм саҕанааҕы реклама. Золотая коллекция диэн ааттанар эбит. Тоҕо золотая коллекция диэн ааттанарый? Бу манна дьоннор художниктар, биллэр художниктар, поэттар, суруйааччылар үлээбиттэр. Уонна бу кинилэр рекламалыыр табаардара олох үчүгэй качестволаах, достойнай табаардар эбит. Советское значит лучшее диэн девиһинэн кинилэр үлэлииллэр эбит. Бу элбэх киһи үлэлээбит, бу барыта авторскайдар, Манна дьонноро барыта бааллар, бу туохтар ааттара барыта баар. Биһи билэр дьоммуттан диэххэ дуу, художник Родченко диэн уонна поэт Владимир Маяковскай бииргэ наһаа өр уонна таһаарыылаахтык үлэлээбиттэр. Кинилэр дьэ үлэлэрэ манна элбэх. Холобура бу Моссельпром диэн кинигэни агитациялыыллар. Бу манна көрөҕүт иһигэ эмиэ бу Моссельпром диэн нигде дииллэр. Нигде, кроме как Моссельпром диэн. Моссельпром диэн буллаҕына, бу Московское объединение по переработке сельскохозяйственных сельскохозяйственной продукции диэн переводтанар эбит Моссельпромҥа бу холобура манна биһиэхэ баар бу кэмпиэт хаата. Ону дьэ хайдах рекламалыылларый? Бу нигде диэни көрдүбүт уонна буоллаҕына бу туох открытката баар где прекрасный обед в рабочий кредит где за обедом встретишь всех где за пивом журналы и газеты где за обедом лучшая эстрада нигде кроме как Моссельпроме диэн. Ол аата Моссельпром остуолуга киирэммин босхо ыһыахпын да сөп, табаарыстарбын да көрүөхпүн сөп, ырыа да истиэхпин сөп, хаһыат сурунаал да ааҕыахпын сөп диэн холобура кинилэр рекламалыыллар эбит. Аны бу плакаттар буоллаҕына эмиэ художественнай суолталаахтар эбит, наһаа саналанар эбит. Холобура Родченко уонна Маяковскай үлэлэрэ Кини рекламалара 1925 сыллаахха Францияҕа Парижка ыытыллыбыт аан дойдутааҕы выставкаҕа выставка декоративных и промышленных искусств диэҥҥэ үрүҥ көмүс мэтээлинэн наҕараадаламмыт. Биһи буоллаҕына урукку сэбиэскэй дьоннор саамай билэр рекламабыт диэн олох аҕыйах «Летайте самолетами Аэрофлота» диэн баар этэ уонна «Храните деньги в сберегательной кассе» диэн. Бу сберкасса агитационная копилка диэн баар. Бу бэйэтэ эмиэ манна агитацията хорулла сылдьар. Храните каждую свободную копейку на сберегательную книжку диэн. Бу копилка, бу манан хаччыбын угабын. Бу буоллаҕына агитационная диэн тугуй диэ? Агитационная бу Өктөөп революциятын уон сылыгар Ананан тахсыбыт Өктөөп революциятын уон сылыгар биһиги Советскай Союзка алта союзнай республика этибит. Бу ол саҕанааҕы гиэрбэ, ону кимнээх балларый диэтэххэ, РСФСР бар. Российская Советская Федеративная Социалистическая Республика диэн, Закавказская, Советская Федеративная Социалистическая Республика диэн, Украинская ССР, Белорусская ССР, Узбекская и Туркменская ССР диэн алта этибит. Бу гербэтэ улааппыт эти, бу манна хоруллан турар. Бу копилканы хайдах тутталлар эбитий диэн. Маны бу да хачылан угаллар, копилка курдук. Онтон була төттөрү кыайан ылбаттар. Төттөрү ылбаттарыгар манна бурдук тимирдээх, онон сахсыйдахха түспэт. Бу буоллаҕына манна кини хаппахтаах эбит. Бу хаппаҕар буоллаҕына уонна күлүүстээх эбит. Бу маннык копилканы ким эмит сбер кассаҕа кэлэн счет аһар, счет астаҕына киниэхэ маннык копилканы копейкаҕа мунньаргар диэннэр босхо эбэтэр бэрт кыра хаччыга атыылыыллар. Аны мантыата туоллаҕына дуу, эбэтэр ылаары сөп буоллаҕына дуу, ол киһи кэлэр, ол киһи кэллэҕинэ бу хаппаҕынан бэйэтигэр баар күлүүһүнэн сберкасса үлэһитэ аһар уонна хаччытын киниэхэ биэрэр, эбэтэр буолааны счетугар киллэрэр эбит. Ону ханаллаах. Манна хаппаҕа суох, ону күлүүһэ суох. Сөп. Эмиэ ол кэмнээҕи бу кружка эмиэ агитационная диэн, эмиэ көрөргүт курдук бу Өктөөп өрөбөлүүссүйэтин уон сыла, эмиэ бу гиэрбэлээх, пролетариев всех стран соединяйтесь маны хуруга олох чуолкайдык көстөр. Бу буоллаҕына туох диэн эбит. Аны манна астаах эбит. Ол туһунан холуора дьибилин мантан билиэхпитин сөп. Бу кини туга эмиэ рекламата юбилейные кружки десятилетие октября диэн. Манна тугу суруйалларый? Универ почт диэн. Ол аата бу манан почтанан заказтаан ылыаххытын сөп диэн. Бу аһа уох буоллаҕына, пустой буоллаҕына хыната бачча диэн. Астаах буоллаҕына хыната бачча диэн. Эрдэ хакаастаатаххытына, сүүс устууканы хакаастаатаххына холобура 10% чэпчэтиилээх диэн. Эбэтэр бу задатыга 25 тыһыынча диэн. Билигинэн эттэххэ бу товары почта диэбит курдук. Оттон ол манна куталлар тугу куталлар? Били лампасыга иҥин, кэмпиэт иҥин диэбит курдук куталлар. Сөп. Аны туран буллаҕына, 1934 сылтан 38 сылга дылы 34 сылтан 38 сылга дылы нарком пищепром комиссарынан диэн буоллаа дии, министр буолбатах. Анастасий Иванович Микоян үлэлиир. Ол нарком пищепром буоллаҕына түрдэн отаһылгырла баар эбит. Онтон ылата Министерство пищевой промышленности СССР диэн. Ити аан бастакы саҕаланыытыгар онно Микоян баар эбит. Микоян буллаҕына кини Американан, Европанан сылдьан дьон аһы-үөлү хайдах астыылларын көрөн, технологиятын билсэн, ханнык техниканы туһаналларын көрөн иҥин кэлэн бэйэтин дойдутугар эмиэ ону кини киллэрэ сатаабыт уонна эмиэ бу аһы-үөлү рекламалыырга кини туох этиилэрдээх бэйэтэ эмиэ оннук саҕалааһыны килэрбит киһинэн биллэр. Холобура, бу ол онтон Америкаттан кэлбит бу туох баар. Горящие московские котлеты диэн, бу гамбургер диэн. Америка маннык оҥороллор диэн, бу котлеты булочканы кытта иһиэн диэн, ити туохтаах ол сосиска баар. Уонна кини мороженое, мороженое буллаҕына эмиэ манна рекламалара бааллар, бу мороженайдар манныктар. Так, бу Сахаров диэн художник мороженое, бу буоллааны Зеленскэй диэн мороженое, бу нарком пищепром диэн ол аата бу до 46 года оҥоһуллубут бу рекламалар. Бу Зеленскэй бэйэтин уола эбит, Борис диэн бу кини уола. Онон дьити мороженое. Бу маны мен наһаа үрдээх улаханнык сыаналыыллар. Ити пингвин ойуулаах мороженое. Ити кэнниттэн буоллаҕына өссө тугу килэрэр кини? Рыбный день диэни килэрэр. Рыбный день диэни килэрэр. Ити четверга рыбный день диэн эмиэ сэбиэскэй кэмҥэ баар этэ дии. Уонна дьэ ол ас продукцияларыттан манна холобура ити итиннэ көрөргө курдук баар. Манна бу кофе баар, бу чай баар, бу халва, бу икра кетовая диэн. Бу икра осетровая. Ону дьэ икра осетроваяны хайдах рекламалыыллар эбит? Итиннэ эмиэ көрөҕүт, итиннэ көстөр. Уонна маны туох дииллэр эбит? Заставляйте себя есть черную икру. Бу быһыджар. Ону хиэбэт да буоллаххына бу икраны сиэн диэбит курдук. Сөп. Аны туран буоллаҕына чай управление диэн. Чай управление диэн буоллаҕына Московскай чай развесочная фабрика диэн. Ол фабрикаҕа бу чай управлениены кытта Маяковскай эмиэ наһаа ыкса үлэлээбит. Онно элбэх кини текстары суруйбут уонна бэйэтэ маннык диир эбит. Хайаты көрөбүн диир эбит. Хайат кэллэри көрөбүн, онно мин аатым бар дуу, суох дуу диэн. Бу рекламалар хаһыакка таххаллар, журналларга таххаллар. Онон уонна тон бири атылыы сирдэргэ эҥин урукку кинилэргэ эҥин көстөр дии. Бу плакаттар, уруһуйдар аһыыр сирдэргэ эҥин маннык баар буолааччылар. Аны кинилэр бу уратылара диэн Ырысыаптара барыта биир, консерва ырысыаба барыта биир, халбаһы ырысыаба биир. Ону Москваҕа да, Иркутскайга да, Камчаткаҕа да ханна да оҥоһуллубут барыта биир. Онон ол бутуохтар бурдук оформлениеҕа даҕаны, маҕаһыыннарга, аһыыр сирдэргэ эҥин барыта биирдик итинник туттуллаллар эбит. Аны ТЖ диэн тэрилтэ баар буола сылдьыбыт. Уруккунаар аббревиатураны наһаа тутталлар этэ. Ону ТЖ диэн урут даҕаны юмористар бааллар эбит. Тело женщины да дииллэр эбит, тайна женщины да дииллэр эбит. Ол ТЖ диэн буоллаҕына трес эфира и жировых эссенций диэн эбит. Бу буоллаҕына мыыла оҥоһуутугар косметика, парфюмерия оҥорор фабрикалар иҥин холбоһуктар эбит. Онтон туран буоллаҕына манна биһиэхэҕэ бааллар бу зубной порошок, бу буоллаҕына крем, бу эккэ силейгэ туттуллар крем, бу порошок мыльный, эр дьоннор пена оҥороллор манан уонна буоллаҕына бу одеколон трефель диэн Губной помада быһытар. Губной помада личная губная помада диэн итиннэ суруктаах. Уонна манна дьэ бу араас духилар. Тройной деколон олох хойукааҥҥа дылы баар этэ дии. Тройной деколону дьоннор хойукааҥҥа дылы тутталлар этэ диэбит курдук. Сүөп аны туран буллаҕына мин бэйэм харандаас мунньааччыбын. Ол харандаас мунньар киһи буоларын быһыытынан харандаас рекламатын эмиэ интириэһиргиибин. Арман Хаммер диэн американскай предприниматель баар эбит. Сэбиэскэй былаас бастакы сылларыгар кини Америкаттан кэлбит. Туораны эмиэ тэрийээри, оҥороору бэйэтигэр барыстааҕынан көрөн диэбит курдук. Ол кэлэн буоллаҕына кини бири байдартан иҥин ылыллыбыт күндү маллары драгоценности диэн күндү маллары араас күндү таастары көмүһү иҥинин атылаһар эбит ону ол оннугар буллаҕына бурдук иҥин аҕалан биэрэр эбит сэбиэскэй былаас бастакы сылларыгар онно ол барыта кыһалҕалаах Оннук араас тугу барытын дьэ оҥорбут, тэрийбит. Кинини любимый капиталист Советского Союза диэн ааттыыллар эбит, красный миллионер диэн ааттыыллар эбит, бэйэтэ үрдээх авантюрист характердаах киһи эбит. Ол быыһыгар буоллаҕына кинини шпионажка эмиэ күтүрүүллэр. Америкалар холобура Сэбиэскэй Союз үспүйүөнэ дииллэр. Сэбиэскэй Союз буола Америкаттан кэлэн манна үспүйүөннүү сылдьар киһи диэн. Дьэ барыны бары тэрийэ баран кини 1996 сыллаахха карандашная фабрика харандаас оҥорор фабриканы арыйар ону технологиятын барытын Европаттан ылар ону специалистарын ыҥыран ылар уонна техникатын буллаҕына эмиэ Европаттан аҕалан харандаас оҥорон киирэн барар ону ол наһаа таһаарыылаахтык үлэлээбит Кини оҥоһуктара барыта үрдээх үчүгэй качестволаахтар эбит, харандаастара даҕаны уонна туохтара перо эҥин барыны бары оҥорор. Холобура бу хаммер харандааһа баар. Бу размерыгын улаҕатын. Манна бу хаммер диэн суруктаах уонна бу СССР диэн суруктаах омуктуу бэйэтин тугунан. Уонна бу кини пенала баар. Хаммер пенала бу. Маннык пенал диэн ааттанар. Маннык бу коробка диэбит, ону кинилэр пенал диэн ааттыыллар. Ону кини бу оҥоһуктара үрдээх хаачыстыбалаахтар эбит. Уонна буоллаҕына рекламата олус үчүгэй эбит. Рекламата буоллаҕына манна эмиэ бааллар бу. Наружная реклама диэн туһанар эбит. Уонна кини рекламалара эмиэ сурунаалларга, хаһыаттарга эҥин наһаа тахсар эбит. Олох күүскэ. Ол саҕанааҕы курдук харандаас хаһан даҕаны рекламаламатаҕа дииллэр эбит. Билигин да харандаастанан оҥоһуллаллар, ол кини кэминээҕи. Аны соҕотох эмиэ кини частнай тэрилтэ государственнай буолбатах. Баар ол да иһин буолуо, кинини 30 сыллаахха кини фабрикатын атылһан ылаллар. Уонна ол фабрика Московская фабрика имени Сакка Ивансетти диэн олох хойукааҥҥа дылы. Бу 2007 сылга иҥин үлэлээбитэ. Харандаас бөҕөнү оҥорор этэ. Биһи бары эмиэ ол харандааһынан туттубуппут, үөрэммиппит диэбит курдук. Сүөп, аны буоллаҕына Сэбиэскэй Союзка диэти радиоҕа, телевидениеҕа реклама диэн суох эбит. Арай 1964 сыллаахха Хрущев саҕана билигин эттэххэ ролик тахсыбыт. Ону «Поющая кукуруза» диэн. Ону кукуруза дьэ үүрүкэлии сылдьан сүүрэр, хамсыыр, ыллыыр уонна. Ону ырыата диэн тугуй диэн «Хочу меню» диир. Ол аата тол кини кукурузаны наһаа өрө тутар этэ. Хрущев сир-сир аайы батын табылыннын да табыллыбытын да кукурузаны үүннэрэллэр этэ. Хороҕор биһиги эмиэ үүннэрэ сылдьыбыттара даҕаны уһун баайы от курдук үүнэн баран ас иҥин биэрбэт. Биһиэхэ отон хөбө оһоҕо булуо. Кукуруза царица полей диэн ааттанар оччолорго. Аны кэлин буоллаҕына эмиэ ролик тахсыбыт 72 сыллаахха ровно кулун муус устар бастакы күнүгэр Никита Михалков шоколады рекламалаабыт эмиэ ролик буолан тахсыбыт. Уонна киниэхэ кини ол ролик ол реклама киниэхэ эмиэ суолталаабыт. Тоҕо диэтэххинэ Михалков сценарист быһыытынан бастакы үлэлэриттэн биирдэстэрэ диэн. Сүөпчити курдук аны билигин Владимир Майховскай бу чай управлениены кытта бииргэ үлэлээбит араас текстары суруйбут тарыттан быһа тардаммыт истиэхпит билигин. Тугу рекламалыыр эбитий? Билиҥҥи хайдах бу чайы рекламалыыр эбитий? Маяковскай сытыы тыллаах, сытыы бөрүөлээх советскай поэт. Важное известие сообщаем вам. Этот пьет вся Москва. Граждане, берегите интересы свои. Только в чаеуправлении покупайте чаи. Где взять чаю хорошего? В чаеуправлении доброкачественно и дешево. Спешите покупать, не томитесь жаждой, чаи на любую цену, чаи на вкус каждый. Каждого просвещай, лозунг кидая. В чаеуправлении лучший чай из Китая. Все сорта от черного до зеленого и с цветком и без оного. Ити курдук сэбиэскэй кэмҥэ икки эрэ реклама буолбатах эбит. Реклама элбэх. Онно сүрдээх эппиэтинэстээхтик, таһаарыылаахтык араас художниктар, поэттар үлэлээбиттэр. Ону биллибит. Уонна отон биһиги бүгүҥҥү олохпутугар реклама куруутун баар. Ону биһи сороҕун сөбүлүүбүт, сөбүлээбэппит, сороҕун ылынабыт, сороҕун ылыммаппыт. Ол киһиттэн бэйэтиттэн тутулуктаах. Холобура диэн эттэххэ, бэйэтиттэн тыһаҕас этэ атыылыы кэллибит биһи онно тиийиэхпит. Дүпсээттэн арыы атыллыбыт диэтэхтэринэ, биһиги эмиэ ону истэммит, көрөммүт тиийиэхпит. Эбэтэр бэт сотору мус ылабыт диэтэхтэринэ, ол биһиэхэ эмиэ туһалаах реклама буолар. Онон бүгүн биһиги наһаа улаханнык бырааһынньыктаабатарбыт реклама оҥорооччулары, рекламщиктары кинилэр идэлээх бырааһынньыктарынан эҕэрдэлиибит.